Биһиги нэһилиэкпитигэр үөрүүлээх үтүө күн, элбэх дьиэ кэргэн ыра-баҕа санаата буолбут түөрт мэндиэмэннээх 39 квартиралаах таас дьиэбит бастакы свайга түһэр үөрүүлээх күнүн бэлиэтээри тоҕуоруһа мустан турабыт. Бастакы свая түһэригэр уруйдаан-айхаллаан сахалыы сиэри-туому тутуһан аал уоппутун оттунан, сирбитин-уоппутун аһатан, алгыһынан арчылы, ытык-мааны алгысчыппыт, Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Ильич Заблоскай. Солоҥноох соҕуруу халлаан уруй. Анысханнаах арҕаа халлаан айхал. Холоруктаах хотугу халлаан мисил. Аал уотум барахсан, эйигин утары көрбүт суох, эйигин утары саҥарбыт суох, саҕан биэрбит уоппун хабан ылаҥҥын, күлэн-үөрэн умайан бачыгыраан тахсаар эрэ. Аал уотум барахсан, эйигин утары көрбүт суох, эйигин утары саҥарбыт суох, саҕан биэрбит уоппун хабан ылаҥҥын, күлэн-үөрэн умайан бачыгыраан тахсаар эрэ. Аал уотун барахсан, кыһыл уотунан кытыаһын, күөх уотунан күлүмнэ, Күлүбүрүү умайан тахсаҥҥын, кыһыл уотунан илгистэн, күлэн-үөрэн умайан бачыгыраан таҕыс эрэ. Умай-умай күлүм гын, умай-умай кытаргын. Умай-умай күлүм гын, умай-умай кытаргын. Уостан биэрбэт уккунньах чууккаалыктаах уордаах өксөкү улуу мэрдьигэй уот иччитэ, бырдьабыты кыырык төбө күлтэллэх көмөр сыттык хантайан эһэм Алгыстаах киһи ааттанан алаһа балаҕан адарай халҕанын аһанааҥнаан кэллим. Аҥаар чанчык кыраргынньахтыы олордум, ааттаһабын, көрдөһөбүн. Антах көрөн күлүм аллай бэттэх көрөн мичиггин. Үүт кэрэ биэс сылгы аас-маҕан сиэлиттэн бэристим. Кэҥэрдии сыттаатым, кэҥсик таһаардым. Тойон эһэм хатан тэмиэрийэ ааттаһабын, көрдөһөбүн. Бу эн иннигэр турар биир дойдулаахтарым кэптэнэр бүкүүтүү хараххынан көр. Кинилэр арчылаар аҥаччылаа, кинилэргэ дурда-хахха буола тур. Уонна дьэ бу саҥа таас дьиэ тутуллан сандааран таҕыстаҕына, онно олоруохтаах сахам дьонун биир дойдулаахтарын дьүгүтүү хараххынан көрөн, кинилэри арчылыы, араҥаччылыы тураар диэн көрдөстөҕүм буоллун. Тойон хатан Тэмириэ, ааттаһабын көрдөһөбүн, кинилэргэ дурда-хахха буола турар, харыстаар араҥаччылаар итигинэ үҥкүү хойго холбо арыалаах айах тутан эрэбин, үөр-көт күлүм аллай, тойон эһэм хатан Тэмиэрийэ, Уохтаах кымыһынан утахтаан эрэбин, үөр-көт күнүм аллай, тойон эһэм хатан тэмиэрийэ, тойон эһэм хатан тэмиэрийэ, ааттаһабын, көрдөһөбүн. Бу манна турар сахам дьонун диэки биир дойдулаахтарын диэки үтүө хараххынан көр, арчылаа, араҥаччылаа, дурда-хахха буола тур. Туску, туску! Аҕыс илэх саҕалаҕа таннаах мөҥүөннээх айгыр сигилик аан ийэ дойду майылгылаах араҕас далбарыгар айыллан үөскээбит арҕаһыттан тэһиннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтары орто туруу дойду дьоллоох дугуйарҕатыгар Олохсуйан тоҕоруйбут көхсүттэн тэһиннээх, көмүскэстээх санаалаах күн өркөн уустара урааҥхай саха дьуордара Кэптэнэбит халдьаайытыгар сандааран тутуллан тахсыахтаах таас килиэ уораҕай диэбит этэҥҥэ тутуллан үөрүүлээх-көтүүлээх күнэ сүдүгаһан биэрдин. Бу таас килиэ уораҕайга өрүүтүн ыраас, чэбдик, сылаас буоллун. Бу таас килиэ уораҕайга өрүүтүн оҕо күлүүтэ, үөрүүтэ, көтүүтэ эрэ баар буоллун. Манна ыраас сырдык санаалаах сахамааны бастыҥ дьонноро киирэн олордулар, үөрдүнэр көттүлэр диэн үрдүк айылартан көрдөһөммүт урааҥхайды үс төгүл Кэптэни эбэбит хадьаатыгар бастакы тутуллуохтаах таас уораҕайга тутуохтаах дьоннорго үлэһиттэргэ хамнасчыттарга уонна биһи баһылыкпытыгар ытыктабылаах Марк Васильевич биир дойдулаахтарым Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Мин эппэтэҕим буоллун, үрдүк айыылар аппыттара буоллун, доо! Свая бүтүһээри турар.